Simón el Bobito. Simón el Bobito llamó al pastelero. A ver los pasteles, quiero probar. Sí, repuso el otro, pero antes yo quiero ver ese cuartillo con que has de pagar. Buscó en el bolsillo su bolsoncito y dijo, de veras, no tengo niñito. A Simón el Bobito le gusta el pescado y quiere volverse también pescador. Pasa las horas sentado, pescando en balde de mamá Leonor. Hizo Simoncito un pastel de nieve y afuera las brasas al viento le echó. Pero el pastelito se desensambló y apagó las brasas y nada comió. Simón y los carros quedando sin brasas y dijo, ¡qué bueno! ¡Las voy a coger! Pero peor como agujas y punta de pelo le hicieron pincar y silbar y morder. Se la ocurrió negro en volar zapatos porque su mamita no le dio jabón. Cuando cazaban reto en los gatos espantaron gritando ¡ratón! Ordeñando un día a Capita le apretó la cola el bebé del pezón. Y aquí arranca el yota de patada que con un trompito bailó un Simón. Cayó montado sobre la ternera y una ternera se enojó también. Y ahí va otro brinco y otro patadera. Dos revolcadas se enuncian también. Se montó en un burro que cayó en el mercado, ya que se ordenaba salir del patio. Por pollas carnes sirvieron venado, por las piedras y el año suyo. A comprar un lomo lo entró a Taitaruz y vieron otra a casa con un gran picoso, colgado del rabo de un caballo rojo para que llegase limpio y sabrosón. Empezando apenas a cuajarse el hielo, se mueven bobitos, se fue a patinar. Cuando de repente se rompe el suelo y grita, ¡me ahogo! ¡Vengan a sacar! Trepando su árbol a robarse un nido, a pura casita un hierro cantor, desgajas el árbol. Simón don chilló, cayó un pozo de pésimo olor. Ve un pato y apunta a descarga el tronco, volviendo a casa le dijo a papá, Taita, yo no puedo matar paruco porque cuando el niño se espanta y se va. Viendo una cercera llena de mostaza, se tomó un buen trago que en dormir, suaviando y echando baza con taña lengua y ojos de clavel. Vi un montón de tierra que estorbaba el paso y uno preguntaba, ¿qué haremos aquí? ¡Ja, bobos! Dijo el niño resolviendo en casa, ¡que hagan gran hoyo y la echen allí! Le enviaron por agua y fue blandito, ya no se dejó para echar en él. Así que le traigo a los moncitos, que era su historia pintoresca y fiel.